Komol Koloi Tipra dopha hoda okra ke Birendra. Tipra dopha ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Naran Birendra Tripura no map ma sanai. Poilano joto lukurokno hambai, tiri iro chwng United Tripura Youth Association tei Hakutisa Tripura Hoda chwng joto mili tini chini thangnai 15 October 2021 Manikyakudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknangya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hakutwisani lukurok khadulaijak, tei oboni bai tini khadumung leri rally chwng rakholaikha joto moyalni bororok. Tini oboni bagwi tini ang kesa kok sana muchugo. Thangnai 18 tarik October 2021 chini borom gwnang Naran saknangya wngjakmani no twiwi chwng kaisa press meet khaikha. O press meet no rwksagwi kwbangma bororok kwbangma kok hamya siljakha chini sakago, kebo ba hino thansa sabina naio, kebo ba Tipra Mothani against sago, kebo ba Bubagrani against sago hinwi sago. Oboni bai tini ang poila tini clearly rwsana muchugo, tini chwng Tipra Mothani against ya, chwng Bubagrani thansani against ya, Bubagrani against ya, even chwng kunu Koloi hodani bo chwng against ya. Chwng tini iro bikhub eba khadumung rally khaimani wngkha thangnai 15 October o je hosom bujon chathani chini EM Komol Koloi je tini Tripura society ni bokhorok eba head of society borom gwnang Naran Birendra Tripura no jebabe kok sai tongphuru saknangya babe bo jebabe kok saka eba kok sai tongphuru kebeng kebeng wngkha. Oboni chwng belai kheno khadulaijak. Tini oboni baino tini ang lukurok thani swngnani muchugo. Thangnai 15 October o Manikyakudo je hosom bujon khaiphuru, o hosom bujon o je panago Kok Tripura news channel ni bade oro kunu news channel habwi manya. Hinkai jodi kothe news channel jodi no kwrwi hinkai barai khaiwi chini borom gwnang Naran kok samani video footage bai khe viral wngkha. Tini o poila ang lukurok thani swngmung eba Kok Tripura eba EM Komol Koloi thani swngmung, babo barai khaiwi oro kothe news channel se kwrwi hinkai chini 19 ta hodani je okrarok jottono kok sai paikha, kebo 10 minute, kebo 8 minute, kebo 5 minute. Hinkhe oboni logio chini Naran kok saphuru tani bagwi kebeng jakha. Hinkai chwng nugo Kok Tripura news channel o je rophuru aiphuru chini Naran kok samani nukjakya. Jotto hodani okrarok kok samani nukjago, kintu chini Naran Birendra Tripura kok samani nukjakya. Oboni ulo barai khaiwi hosom bujon paimani yagulo chini Naran no je lasima singsa khaiwi je kebengwi kok saphuru kebengwi je video footage obono bai khe viral wngkha. Oboni bagwi tini ang sanani muchugo, oboni bagwi chwng keboni chwng against ya, kuno hodani chwng birudde ya, chwng Komol Koloi kogo tongo head sin. Chini Naran borom gwnang Birendra Tripura jodi no map biya hinkai, chwng bwskango chwng aro gorja chwng andolon chwng akhunlai, chwng imusubai thakya, chini andolon choli tongnai. Kintu nwng jodi no nakar sankai chwng aiphuru uansuknai. Oboni bai ang koinai chini Mister Komol Koloi no dakti dakti no chini Naran Birendra Tripura no map sanani, tei obo simi oboni loge loge chwng tini kok, tini koinani musugo luku jotto luku rwngthani bobishoto kunu somajpoti jate imo hai khe political party ni leaders rok bai eba jonoprotinidhi bai osonman ta khaijak tong. Tumungno osonman khaio hinkai chwng Tripura somaj, Tripura hodarok chwng bwskango andolon khainani chwng prostut ma tongnai. Hambai. Paithak kok tini je Khadumung lama himbotok khaimani bisingo nok je bo motha hai ayakha bo tamoni hoite khaijakmani. Chwng tini himbotok himmani wngkha United Tripura Youth Association, Tripura Society ni kaisa young volunteer, young society, young organization. Tei boni logi chini Hakutisa Moyal ni Tripura hodani kwbangma okra rok tongo. Hinkhe Ruaja tongo, Kumang tongo, kwbangma okra sakra tongo. Sudu Hakutisa simi dai na? Hakutisa tongo, chini Koromsora tongo, hinkhe Chichingsora tongo, SK Para tongo, Monu tongo. Hinkhe obo hai khe Longtrai Valley. Longtrai Valley ni chwng joto Tipra rok, Tipra hodani borok rok chwng iro chwng Naran no je hanang pinang khaijakmani twi chwng khadulaikha. Hinkhe je toni je lama himbotok khaile mane je nokno chini Tripura hodani okara Naran bo rally khaidi hinwi je khaijakmani kala. Tani hinkai bo kunu dino chwngno rally khaidi hinwi maniya. Tani hinkai chini Naran, chini somajno rokha khainani, chini somajno protection rinani wngkha chini somajni protiti nagorik, protiti Tripura hodani bororok, protiti Tripura somajni borokni daitto ba duty tongo je chini somajno rokha khainani eba chini somajni okra, chini Naranno chwng rokha khainani eba protection rinani chini daitto. Oni bagwi chwng tini Hakutisa, Koromsora, Chichingsora, Monu joto Longtrai Valley ni joto Tripura sinairok, chwng Tripura somajni borok chwng iro kuthumlaikha khadumani pana. Nongni je sanmung ba nongni je demand no obo mane jagya hwnkhe nok bwskango tamo khaijak? Jodi Mister Komol Koloi jodi no bo chini Naran ni thani jodi no map biya hwnkhe nakar saniya hwnkhe chwng bwskango aro kwbangma choba khainani chwng uansukjak tongo, obo jephru jora phai chwng aphuru sanai tei chwng khaibo phunuknai. Komol Koloi kogo tongo, hate sin not sinner, sumsok pap no se nasli di kintu papi no ya. Oni bai tini chwng Koloi hodano bo chwng nasliya, chwng thansa no bo chwng nasliya, kintu Komol Koloi ni je choritro, bini je achoron, bini je behavior, o behavior no chwng tini nasliyo eba selengo. Oni bai tini ang sanani musugo je o dino jebabe khaio chini Naran no lasima singcha khaikha, obo Tripura hodarok chwng soi manliya. Oni bagwi chwng thangnai 18 tarik press meet khaioi chini borom gwnang EM Komol Koloi no chwng jora rokha je nwng je khaibung chini Naran thani map ma binai ba nakar ma sannai. Tini bai almost 1 week eba 7 din, 7 days ongkha, tini sak jora Komol Koloi ni kunu reaction chwng manya. Borong thangnai salni satam sakango chini CEM Purna Chandra Jamatia tai Deputy CEM Animesh Debbarma tai Rajesh Tripura tai Debojit Tripura bok press meet khaioi Naran ni bagwi Komol Koloi nongwi nakar sanka. Obi tini ang swngnani musugo lukurung thani tini Tripura hasteo je kaisa CEM ni salaidoi tini Komol Koloi bo torwi thangkha. CEM ni salaidoi Komol Koloi torwi thangkha. Oni bai tini ang lukurung swngna muchungmung. Tani bagwi Komol Koloi nukjakyagwi, Komol Koloi chini Naran no nakar sanyagwi, tama khai CEM nakar sana nangkha. Oboni bagwino tini ang tini sanani musugo jebabe chini Naran henosto khaijakha, jebabe chini Naran opoman khaijakha, o opoman khaimani pisone soboni yak tong. Tini chwng nugo Tripura hani borok ganangwi tini chwngno kwbangma comment khaio, thansano sabina naio, bubagrano against hinwi. Kintu ang tini clearly tini i media rokni bising sana musugo, tini bubagrano je koyekjon borok, onek borok bubagrani thansano proshno khaikha eba bubagrano kok hamya saka. Tini oboni jotto majra wngkha Komol Koloi. Tini Komol Koloi se bo tini bo tahine bono Bibhishon, bo tini Bibhishon hai kheno bo rup lagoi tini bo Tipra Mothani thansano, bubagrani thansano bo sabaina naioi tini bo Tipra hodani okrano ongo tahinai hanang pinang khaioi je kaisa bisringkhola srishti khaioi tini Maharajani je Tipra Mothani je thansano bo sabaina naio. Ormai tini ang lukurung koina musugo jotto kisu je gotei tongmani eba gotei thangmani oboni mastermind eba nayok wngkha chini Komol Koloi. Oni baino ang koinai lukurung thani jodino khoroksa EM jonoprotinidhi bo tumungno khoroksa hodani hoda okra jodino osonman khaimano hinkai bo bo hai khe jono kolyan kam khainai eba jono sadharonni wngwi bo samung khaimanai. Oni baino tini ang lukurung thani koina musugo EM jonoprotinidhi eba representative ni salaidoi tini khoroksa EM torwi thangkha, nongthani jotono swngmung, nokno obo nongni bakha bakha nok answer khaidi. Oni bai tini ang Chini i khadumungni bisingtwi ang koinani musugo EM Komol Koloi no tini bo nini bai jora.